Eén cúndor uggúa maa, eén cúndor uggúa bóin, eén cúndor uggúa zérfua, añár noóile tuáñr, tuáñr noóile añár, hár ekzonor, Rohingya zedún asé beggúnor, aziya eén leké no gila. তোমার যে মা, তার প্রথম একটি মেনস্ট্রুয়েশন হয়েছিল বলেই আজ তুমি এই পৃথিবীতে এসছো। রফিক স্যার কি দাঁড়াবেন একটু? এই যে রফিক স্যার, উনি আমার ছোটবেলার বন্ধু, উনি আমার সকল পরীক্ষায় আমাকে নোট দিতেন। Hái re Rohingya, hon hálot óibo de añárar. Duniyaittú de ebbe dóngco ói gilam mui. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Keén asó Rohingya New Light or báiyain beggún, bála asó né? Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké, hás gorí onorár dua borhote. Zedún niki Rohingya New Light ore sór beggúnoré salam ar dua. Hás gorí aziya bicí ekkán dorhari añára Rohingyalla bóliyoré, eilla dorhari añára yar ageu bout dorhari ói gilgói, ehóno aró sármettú aró bicí dorhari óibo de. Añárar izzotoré añára keéngorí mithái félaidde, añára hoilla dóngco ói zargói de duniyaittú, eilla ekkán news loiyoré aiccí. Tóile aziya añára Rohingyar maa bóinain ókkol, añár maa eggúa arekzone zodi hé nahodori gorédde óile hondilla lagibó? Añár bóin eggúa arekzone oinnai gorédde óile, oinna kiyé eilla kéluna saádde óile, toóñca saádde óile, duniyaiye fura Rohingya ar oinno oinno country ókkolor zedún niki asé, fottí ekkán dece, fottí ekkán zagar manúice dehédde, eilla ekkán zagat aiyóre beezzoti óidde. Añáttu burha gaat diya kiyólla forer? Añáttu burha gaat diya de noforer, aññí burha gaat nodiyóre de soli farir. Tóile aziya añáttu mukór mazé nekaf kiyólla bañdá forer? Añáttu nekaf bañdónor honó layek óddo nái. Kiyólla en hoódde óile, aziya fura social media mazé zodi ke añárar maa bóinaindor sóbi ógairare zodi hé dekédde óile, ar añár maa bóinainde keén gorédde, yián zodi ke eilla forman ódde óile, eilla duniyar muúntu añára eto nise zairgói, eto nise zairgói, duniyar mazé Rohingya forisoi dite añárattú eilla ki óigiyoi en hoódde óile, Rohingya forisoi dite bicí hoite bicí akuac óigiyoi goi. Kiyá? Añár maye edde onor maye, añár bóine edde onor bóine, añár bibi edde onor bibiye, zeilla zeilla ham ókkol gorát dir, itarát diyóre añára zeilla ókkol, añáttu eçé bilding hoçé bañdá foredde? Mor báiyain, añáráttu eçé bilding honnót bañdá forer, ar zaga hontú hohani kina foredde, hohora kina foredde, ki gorá foredde? Ar aññí edde one thiañlla bóliyoré nizor iman, nizor dórmo, nizor zat, ibáre eilla gorí nahodori gorí félaidde. Mor báiyain, aziya buzí soó, añára accílam de hoçé, añára ehón así hoçé. Aññí zodi ke ekkán hotá asé, oti cíyanar golat dori, oti cúndorir nek nái, oti hamor bán nái, eilla eilla hodún hotá asé. Mor báiyain soó, añára bicí thiañola óito saiyí de, añára bicí ki óito saiyí de, barík óito saiyí de, aziya añára bec tuaito saiyí de, yiánolla bóli nizottú accíl de, iín oddó diya foijjé. Tóile ekkán hotá asé, becor lalsí goillé aññíttar lon nofá. Tóile añára beggúne becor lalsí goitté goitté nizor maa bóinaindóre bazaror mazé salan dile óibo né? Añára zeilla niki, mani añára keén gorídde, añára hoddúror nise fori giyói de soó mor báiyain, onoráttu hóraf lagibó. Añáttu aziya eilla ferecani lager, eilla ferecani lagadde hoillán hoódde añár uggúa bóin, añár uggúa maa, eilla cúndoijja Rohingya musólmanottú aziya honókkan honó cicor ekkán bazá no accíl de, eçé aiyóre eilla izzotola, eilla izzotor maa bóinain ókkol añáráttu nilam ói zagói forer. Kiyá aziya soón, onorá dekódde táibo dehór, aññí onoráre ebbe furafuri dehó fán gorí di, kiyá duniyai sai farer, onorá ekká sai no faittá. Ó bazi ókkol, ó maa ókkol, ó hála ókkol, onoráttu házar házar kuthí kuthí manúice foót dóri maf saádde, onoráre Allar hañsé de thiañ, Añáráttu eçé kemfor mazé thiañ nolai aiccú de, añárar deccánolla bóli kucíc goró, añárar decót zai faribólla, añára ki ek goríyore ódde izzotor bútor góli zaiyum de, yiánolla kucíc goró, onorá thiañ foicá iín loi zai nofaribá de, onorá só, kessú honikíye loi zai nofaribá de, onorá thuthúle kessú loi zai nofaribá de, só noóile, hás gorí, ki óiye de, keén de, yián ziníc deikkó onorá. Añáráre ar lenda nogoijjó, aziya duniyair mazé añára eddúr nise fori zairgói, hás gorí maa bóinain ókkol, baf báiyain ókkol zedún asó, zará gorár dór, zará gorór, edún mani éilla goríyore duniyair muúntu añárar maa bóinain beizzoti ódde nam ekkán no mor báiyain. Rohingya en hoódde óile Rohingya, eçé hoór dhoilla Rohingya nái. Añárar bútor hár zate zane de, añára Rohingya ek zat uggúa, ekí zagar, ek namor. Tóile añárar bútottu zodi héinla gorí dóile, añáráre duniyai sáf no félaibo né mor báiyain. Te hás gorí e video share goríba. Te fottí uggúa añárar musolman, Rohingya musolman ókkolé fafán, éilla ziníc iínottú basibólla, hás gorí fottí uggúa báiyaindóre request, añár maa ók, bóin ók, hála ók, ibálla bóli, hára aái zaibólla dua goríba, hás gorí éilla añára iínottú basi táibolla bóli fottí uggúa maincé dua saibá Allattú.